channel o ang nono kha kubui lamsogo sir. Bono abo boro babo. Obo local channel sir, local channel Kokborok. Okay, sir. Okay, okay. Thank you. Okay. Sir. Kok samo se, chwng miyarokni simi exit poll nukmani. National channel ni simi arombo khlai state channel tei local channel ni bisingo juda juda exit poll ni seat rok juda juda phunugwi tongkha. Jemon romdi local channel o kaisa channel o chwng nukha 17 ni simi 23 Tipra Motha phai tongo. Tei Bangla channel ba state channel rogo chwng nukha 12 ni bisik laiya, 12 plus 14 ta phai mano obo hai khe. Hwnkhe national channel o khe chwng nukha duita channel hai, abo hai kotor kotor channel o no Tipra Motha no 16 ta, 12 theke 16 ta, oboni bising phunukya tei BJP no momang no borok tisai tongwi rikha. Sir, o exit poll no twi nwng kisa chwngno khuk khengra di sir. Clear khe sagra di hasteni lukurok. Exit poll especially and practically bo borok grassroots level thangwi study khlainani kok ta. Sir. Kintu bwswk jora borok grassroots o thangkha bole ang thik idea kwrwi. Obo most of the time exit poll sometimes it cannot tally with his prediction. Right, sir. Sometimes somewhere they reach the nearby. But this time it is difficult to predict whether they will have the exit poll trustworthy or not. Now, I am not very sure about it. Right, sir. I heard that it goes against us. But if exit poll really genuinely conducted all the grassroots level voters, then there is a reason of some acceptability. But at this present, I don't believe this exit poll will be trustworthy. Sir, Kokborok bai kisa bono translate kisa khe lukurok buji. Kokborok bai hai se, tabuk exit poll boroboroi no bo election phuru hai khe khlaio. Kintu kubui kubui grassroots level thangwi je khlai kha bole ang aswk ai totho kwrwi. Boni bagwi no tabuk exit poll je prediction, abo bwswk jora thik wngno ani sondeho tongo. Sir. Sir, sorry, sir. Tabuk romdi jebo kaisa jagao. Abo party base wngwi thangnai ba na. Hwnkhe tabuk channel run khlainai norok rok phai twi. Norok bo onek bo analyze khlaio. Tei norokni analyze bai bo national kiba regional ni je prediction, exit poll, norok compare de khlai kha norok bo. Sir, chini, norok jodi compare khlaiya, o norok bo abo thik wngthothok wngjak khlai ba chini sathai de. Tabuk norok bo norokni line twi norok exit poll tongnai de na. Nichoi. Abo tamo, aborok tamo wngno kisa sadi tamo. Okay, sir. Chwng to chini observe bo ba chini survey ni mote o hwnkhe to chwng to saino tongo, hai phano chwng to local hisabe chini kokrok to aswk awaijakya ba borok serious naiya hinwi no mano. Sir, ang swngna muchungma khe oro bo kunu ekta conspiracy da khlaina nai tongkha na ba national party rokni bisingtwi borok no durbol khlai jate polling aro je result ni dino kunu ekta borokno sikiri sokoro khai ba kha bel rwi. Abo khlai tongo. Adino borok kwbangma khlai thumlaiwi. Hao khe law and order doni yago ble na. Oborok chance de nano bo chini speculation o tongo. Tei boni bagwino chwng jotono ma sanai ta tabuk je borok jeswk phano kwbang wngthung, wngthung, abo jodi wrongly borok thangnani naikha hwnkhe chwng bono uddhar ma khlainai nangnai. Sir. Okay, sir. Aino chwng tini rok salaiwi, tini tabuk uko rok phai tongkha, Bulagiri ang phai tongkha, tini candidate rok bai salaiwi. A jagao chwng onek kok khnanai ebong kok salainai ebong Narao bai wngthung, chini pal juda juda jaga tongnai rok bai phano chwng hai tei chini view exchange khaiwi chini bo lama tei chwng chagwi ma tongnai ta. Okay sir, okay sir. Sir, nini khuktwi chwng bwswk romwi nahar mano, mane just nini survey ni mote Tipra Motha, as a Tipra Motha ni president. Chwng at least 17 to 19 kwcharo tong tok. Sir. General o je ba ang saimaya. General ba atomsa hapmani bwna. Out of 22? General. Hello. General le ani idea kwrwi. Okay, sir. Okay, sir. O ST kaisa le o nini Surma le chwng mannai. Okay, sir. Abo le kaisa chwng Kamalpur bo Surma bai nangjak ba. Mary aro chini boroi khoroksa general ba sao. Sir. Abo bo kaham ta. Okay, sir. Okay, sir. Panisagar bo kaham. Okay, sir. Hingke chwng omo bai kunu bibranto wngnani kwrwi, lukurok kunu kha thainani kwrwi, ba khamoknani kwrwi. Okay, tamo chwng mannai no ble. Okay, sir. Manthai mannai no. Tai, bwkha yang yang bui swimani bui khakamani hai chwng bo bwkha tlangkhai bo bahai wngnai na. Yeah, yeah, sir. Yes, sir. 2nd March to tongkho tai salni yagulo no abo srai srai wngkhanai, sir. Okay. Okay, nangkukmani jorao nangkukmani kokno chini lukurokno samani bagwi sir no paiphlaiya hambai yapharo Awai Kokborok News Entertainment Channel ni bisingtwi. Hambai sir. Okay, hambai. Belai khe hambai.